Lagip ti Napalabas. Maysa manen a naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Rocky manipud probinsia ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Rocky. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay ti madama a pagdaldalanak ita. Ken kayatko met laengen a denggen ti opinionmo wenno kapanunotam maipapan iti daytoy a banag. Rugiak man ti agsalaysay idi agayan-ayatkami pay laeng ken ni Shirley. Kastoy man dagiti pasamak." Agasem man, barbaro manen dayta kuintas ken aritosmo, Abes. Ah, daytoy? Sika talaga, Donna. Madlawmo amin a suotko. Ay, ket wen a, siak pay ti kunam, Bes. Sigud met ngamin nga awan essemmo iti alahas. Ngem manipud idi nagnobiokayon ken ni Rocky, dandani inaldaw nga agsukat ti alahasmo. Ah? Saan a panaglastog, Bes. Ngem dayta ti maysa a nagustuak ken ni Rocky. Nataer la ngaruden, nasingpet pay. Banag a pakaragsakak unay. Ngamin, nakatumpongak iti nobio a kas kenkuana. Kanayonkayon sa pay nga agpasiar, Bes. Wen a, kanayonnak nga awisen a rummuar tunggal day off na. Hay, imbagka pay, Bes. Saan a kas iti nobiok, makapaawan ganas. Apay, nagapakayo kadi manen ken ni Darwin? Nakunamon, friend. Aginnadayokami la ngaruden, ta nakadestino ket ngarud iti adayo a lugar. Ngem manmano pay nga ag-text ken umawag. Isu a talaga a masursuronak iti daydiay a lalaki. Ay, ket aw-awatem lattan a, Bes. Amangan met no makumikom laeng iti trabahona. Isu a dina maisapar ti umawag wenno ag-text kenka. Ay, diak ammo man, Bes. Basta, masursuronak ken ni Darwin. Apaalanka unay, Bes. Ngamin, kas ken ni Rocky ti nagbalin a nobio. Addakan iti husto a tawen, anakko. Isu a panagkunak, ket mabalinmon ti mangasawa. Ah? Ni Nanang met. Oh, apay nga agkatawaka ngay? Ket pudno met ti ibagbagak. Apay, awan pay ti planoyo nga agsimpa ken ni Shirley? Ay, kua, saanmi pay a napagsaritaan dayta a banag, Nanang. Ay, ngem ketdi, talaga a planokon nga ikallaysa ti nobiak. Ay, ket dimon ibaybayag a. Ditanto met laeng ti tungpalyo. Isu nga isapsapayo ketdin. Agkasarkayon, barok. Wow! Nagpintas metten daytoy a lugar, Rocky. Nagmayat ti rikna. Urayak la nakagin-awa a nakalang-ab iti presko nga angin. Wen, sweetheart. Talaga a napintas daytoy a lugar. Shirley, sweetheart, will you marry me? Ha? Singsing? Will you marry me? Oh, Rocky, sinurpresanak a. Wen, Rocky, makikallaysaak kenka. Yes! Yahoo! Agyamanak, sweetheart. Ibagak ngaruden kadagiti dadakkelko, ta dumanonkamin. Iti kasta, mapagsasaritaan metten a dagus no kaano ti panagkallaysata. Naka-overtime ka kadi manen, Bes? Saan, Bes. Agur-uray ngaminen ti asawak. Adda kano early dinner mi. Ay, wow! Sana all, Bes. Agasem man dayta a kinalailo ni Rocky kenka. Uray agasawakayon, very sweet kayo latta. Wen a, dayta met ti pagyamyamanak. Ta uray agasawakamin ken ni Rocky, kasla agar-arem latta kaniak. Ay, koma, makasarakak metten iti kas ken ni Rocky, Bes. Agkallaysakayo ngaminen ken ni Darwin. Ay, kinapudnona, awankamin ken ni Darwin. Insinakon. Ania? Dayta ti pudno, Bes. Gapu iti sursuronko, naibagak nga agsinakamin. Ammom kadi, dinak pay pulos inay-ayo. Wen a, kunana ketdin. Isu a daydiay, talagang awankamin. Goodbye, love life. Welcome to singlehood, Bes. Ania? Sweetheart, kayatmo kadi ta padasenta ti mapan iti doktor? Saanen a masapul, sweetheart. Urayenta laeng kadi. Baka saan pay nga ita ti panawen a maaddaanta iti anak. Ngem, sweetheart. Apay aya saanka a makaur-uray, Rocky? Ha? Addanto pay agassawa a 10 a tawendan nga agdendenna sada naaddaan iti anak. Datanto la ketdin a 3 a tawen laeng. Makaurayak met, sweetheart. Isuna laeng, ta madanaganak. Kasano no maysa kadata ti adda diperensiana? Ket masapul nga agpaagas. Para met laeng daytoy iti pagsayaatanta, sweetheart. Maawatanka met ketdi, sweetheart. Ngem, saan pay nga ita. Intonto no adda wayak. Adu pay ngamin ti nasken nga aramidek idiay opisina. Ken maysa, siguradoak a saan a siak ti adda parikutna. Ha? Diak la ammo kenka, a. No kayatmo, di sikan ti mapan agpadoktor. Kumusta ngay, Barok? Awan pay kadi? Ay, kua, nanang. Saan pay siguro a panawen. Aguraytayo latta, a. Bareng addanto met laeng. Nasuroken a 3 tawen manipud nagkallaysakayo ken ni Shirley. Agingga ita, awan pay. Ay na, nagbayag metten ngay dayta a panagur-uraymi iti agbalin nga apokomi, Barok. Addanto latta kadi, nanang. Ibagbagak met iti asawak nga agpakitakami iti doktor. Ngem, dina met ngamin kayat. Apay kano ngay met a dina kayat, anakko? Ha? Diak man ammo, nanang. Basta ti kunana, saan kano nga isu ti adda diperensiana. Ha? No maminsan, diakon maaw-awatan ti ugalina. Adda dagiti gundaway a naunget. Adda met dagiti gundaway a nalailo. Ne, amangan met no aginawen. Kasano nga aginaw ket kalkalpasna laeng a nagbinulan? Ay, kunak man laengen no aginawen. Ay, ket aw-awatem lattan ti asawam, a. Kasta ngamin dagiti dadduma a babbai. Saan a maaw-awatan ti ugalida no kua. Apay a kasta ti langam, Bes? Kasla adda nadagsen a parikutmo, a. Ay, dakkel a talaga ti parikutko, Bes. Ania ti kayatmo a sawen, Bes? Nakalagip manen ni Rocky. Talaga a kayatna a mapankami agpa-check up iti doktor. Daytan ti kunkunak, Bes. Apay no aklonem ngaminen a talaga a saanka a makaanak? Saan. Diakto aramiden dayta, Donna. Bes, no talaga nga ay-ayaten ken ipatpategnaka ni Rocky, maawatanna ti situasionmo. Ken maysa, dimo met kinayat dayta kondisionmo. Ay, irasonmo lattan a samonto la naammoan idi nagkallaysakayon. Nasken a maammoannan ti kinapudno. Iti kasta, saanen a mangnamnama ti asawam. Saan. Saan a mabalin a maammoanna ti kasasaadko, Donna. Amangan ngamin no panawannak. Diak la ketdi kabaelan no bilang laeng. Isu a pangaasim, Donna. Dimo koma ibagbaga kenkuana ti maipapan iti daytoy. Okay, okay. Dika madanagan, ta awan met planok a mangibaga iti dayta. Ay, wen gayam. Kasangay ni Rocky inton Sabado. Adda met bassit a sagana. Umaykayonto idiay balay. Inawisko met laeng dagiti dadduma a katrabahuanta. Sure! Umayak nga umay, bes! Oh, i-shot-mo pay, Nona. Adu pay ti arak. Aginumta. Saanen. Diakon kayat ti arak, bes. Agawidakon. Kayatkon ti maturog. Maturogkan ditoy balay, bes. Rabiin, oh. Awanen ti kaduam nga agawid. Nagawiden dagiti katrabahuanta. Wen met ngamin, Dona. Inton bigatkanton nga agawid, maturogkan ditoy. Adda met ti bakante a siled idiay ngato. Saan. Saan. Basta agawidak, dikay madanagan ta kabaelak pay met ti agmaneho. Delikado ti pampanunotem, bes. Maturogka latta kadin. Maturogkan, Dona. Narigat met laeng no ipilitmo ti agmaneho. Nangruna ket ne, nakainumka. Sige, ta ag-shower-ak labi. Panawankayo pay ditoy. Mabiit laeng, sweetheart. Apay kadi, sweetheart? Ania ngata no itulodmo laengen ni Dona idiay dagusna? Ania? Ngem, sweetheart, rabiin. Isu ngarud, itulodmo. Iti kasta, adda kaduana nga agawid. Wen, wen. Itulodnak laengen, Rocky. Please. Saan a bale, ta ikkanka met iti panggasmo. Tangay naitulodka metten ditoy dagusmo. Agawidak metten, Dona. Saan, Rocky. Ha? Awan kaduak ditoy dagusko. Ala, ala. Umayka, ta mapanta iti siledko, Rocky. Dona. Rocky? Ania daytoyen nga inaramidta, Dona? Sorry, Rocky. Sorry a talaga. Saan. Dika agkiddaw iti pammakawan. Awan basolmo. Nagayatanta daytoy a dua, Dona. Oh, Rocky. Isuna laeng ta agpadatan a nakabasol iti asawak. Oy, wen ngarud. Nalaus met ngamin ti bartekta idi rabii. Ala, agrubbuatkan ta agawidkan. Parbangon pay laeng met. Saan met siguro a makadlaw ti asawam, ta nalaus met ti bartekna idi rabii. Okay ka kadi laeng, best? Ha? Bes? Oh, apay a mulmulagatannak met lattan? Okay ka kadi laeng, Dona? Ay, kua. Wen, bes. Okay-ak laeng. Masikogka kunak koma. Ngem awan met nobiom. Ania? Sika met, bes. Ania a masikog a sasawem met? Saan met a. Simro man ngaminen ti migraine-ko. Nasakit ti ulo ken matak, isu nga agbakbakuarak. Siguradoka kadi a siak ti ama ti sikogmo, Dona? Siguradoak. Ngamin, sika laeng ti lalaki a nangtagikua kaniak, Rocky. Ngem, naminsan laeng ti pannakailaw-anta. Kasano a nagsikogka a dagus? Idinto ta nabayagkamin nga agdendenna iti asawak. Ngem agingga ita ket awan pay anakmi. Kayatna kadi a sawen daytoy a ni Shirley ti adda diperensiana? Ha? Ay, Kua, saantan nga iraman ti asawam iti saritaanta, Rocky. Basta siak, siguradoak a sika ti ama toy sikog. Dika agdanag. Suportarankayo iti agbalin nga anakta. Agyamanak, Rocky. Ngem pangngaasim ta ilimedta pay laeng daytoy ken ni Shirley. Saan a rumbeng a maammuan ti asawak ti maipapan iti daytoy. Rocky, planok ti ag-abroad. Isuna laeng ta awan pangitalkak iti anakta. Apay no iyawidmo laengen idiay balayyo? Ania? Ipudnomon iti asawam ti maipapan kenkuana. Dumakdakkelen ti anakta. Laglagipem a saanta a mailimed daytoy iti agnanayon. Ngem, Donna, saan a kas karina ti kayatmo a mapasamak. Ammom met nga agingga ita, ket awan pay anakmi ken ni Shirley. Masaktan la ketdi daydiay no maammuanna ti maipapan iti anakta. Amangan no makaaramid pay iti saan a nasayaat. Ket kasano ngaruden, Rocky? Diak ammo, Donna. Mariribukanak unayen. Rocky, saan nga iti amin a gundaway ket ti rikna ti asawam ti panpanunotem. Ha? Panunotem koma met ti bagim, Rocky. Ania ti kayatmo a sawen, Donna? Panagkunak ket panawenen tapno maammuam ti kinapudno, Rocky. Ania a kinapudno ti dakdakamatem, Donna? Lupes ti asawam. Isu a saankayo a maaddaan iti anak. Ania? Dayta ti pudno. Inlimedna ti amin kenka gapu ta amangan kano no sinaam. Saan. Saan a pudno dayta, Donna. Pudno ti ibagbagak, Rocky. Ngem, adda kenka no saanka a mamati. Saanka met ket a piliten. Maasianak la ngamin kenka. No ti panpanunotem ket ti riknana a masakitan gapu iti anakta, panunotem koma met ti riknam a masakitan gapu iti panangilimedna kenka iti kinapudno a saannaka a maipaayan iti anak. Isu nga ita, quits kayon, Rocky. Sadino ti naggapgapuam, Rocky? Idiay opisina. Sadino koma pay ngay? Di met nagsueldokayon? Awan. Apay kadi? Apay ngay a kurang ti kuarta nga adda iti walletmo? Adda nangaramatak. Ken inyinummi ti dadduma. Dinak ul-ulbodan, Rocky. Maammuak laeng nga adda milagro nga ar-aramidem. Dakeska kaniak. Shirley, iti kaanoman, diak pulos inaramid ti nangillimed kenka. Ngamin, ipatpategka unay-unay. Diak laeng ammo no sika ti agul-ulbod kaniak. Ha? Sige, panawankan ditoy. Amangan no ania pay ti pagturongan ti saritaanka. Kayatkon ti aginana. Pasensiakan, Donna. Medyo mabitin ngamin ti sideline ko. Isu a diak pay laeng makaited iti allowance-yo iti anakta. Ay, kunak met ngamin nga agabroadak laengen. Iti kasta, masustentuak a nasayaat ti anakta. Ngem dinak met kayat ngamin a palubosan. Kasanon ti anakta no agabroadka? Asino ngay ti mangaywan kenkuana? Rocky, itaak laeng met a dumawat iti pabor kenka. Ngem bassit laeng a banag ket dimo pay maited met. Bay-am, ta taytaymingak a kasarita ti asawak. Iggemna ngamin amin a kuartak. Agraman dagiti ATM ko. Isu a diak maka-withdraw ti itedko kenka. Ania? Ni, apay ngay a kasta ti ar-aramidenna? Amangan met no nakadlawen. Isu a tinengngelna amin a matmatgedam. Diak ammo. Basta anusam pay laeng. Saan a bale, mangtedakto manen apaman a makaaramidak iti pamuspusan. Rocky. Imbag laengen ta adda met bassit urnongko. Oh, sige ha. Baliwantanto manen ti agsarita. Sige, Rocky. Bye. Bye. Apay ngay a kastoy metten ti riknak? Saan. Diak rumbeng ti agpailuyos manen iti riknak. Diak kayat a gundawayan ti saanmi a pagkinkinnaawatan iti asawak. Tapno makaaramidak manen iti banag a mangnayon iti parikutko. Ania ngata ti kasayaatan nga aramidek? Oh, Diosko, tulongannak koma. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kas iti sigud, makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Denver. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Denver. Tuboak ti Kalinga, ngem iti agdama ket agnanaedkami ditoy Benguet ta ditoy ti ayan ti trabahok, ket ditoykami metten a nagpatakder iti balaymi. Naawisak met a nangipatulod iti pakasaritaan ti biagko, bareng kunak no makaibati iti adal nangruna kadagiti padak nga addaanen iti pamilia. Adun ti nangnangngegak a kapadpada toy padasko, ngem kayatko latta met a mangngegan ti pannakaidrama ti mismo a padasko. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Apay nga ita laeng a lukatam ti ridaw, ha? Itayak pay laeng nga agtuktuktok, ngem nagbayagka a mangilukat. Annay ko, apay nga agsipetka ngay? Apay a nagbayagka a mangilukat iti ridaw, kunak? Adda lalakim dita, uneg, ania? Ha? Ay, adda itaka manen a kunak, Denver. Dimo ammo ti sasawem. Agpudnoka man kaniak, Marilu. Agpudnoka! Awan ti ipudnok kenka, ta awan met madi nga ar-aramidek. Ala, umunegka ketdin. Apay ngamin aya a narabiianka manen a nagawid? Naggapgapuam aya? Awan bibiangmo. Ta saan met a sika ti mangbibiag kaniak. Naawatam? Denver! Mala! Mangidasarka ketdi iti kanak a mabisinak. Sige, mabiit laeng ngarud. Manggaoak iti kanem, lakay. Nagsueldoka kadin, lakay? Wen, ngem adda pangaramatak iti sueldok. Awanen bagastayo. Kasta metten dagiti dadduma pay a masapsapul ditoy balay. Aginotkayo met ngamin a. Panunotenyo met ti rigatko nga agtrabtrabaho. Suroem ti agimpen. Saan a dayta gastoska a gastos. Ket wen met, lakay. Agim-impenak met a talaga. Dagiti met la importante a banag ti gatgatangek para ditoy balay. Adtoy ti 1,000. Isu pay laeng ti i-budgetmo. Kinilo pay laeng a bagas ti gatangem. Ta diak pay makagatang iti maysa a kaban. Sige. Adda pay papanak. Ne, papanam ngay, ket awan met trabahom ita. Ay, ket mapanak met agaliwak saya. Imbag laeng a pangyaw-awanko iti kanayon a pannakabanbannogko iti trabaho. Ay, sabali ti agparparikna kaniak. Addan sakit di manen sabali nga ar-aramiden ti asawak, a. Kastoy ngamin ti aramidna tunggal adda babaina. Oh, sapay koma ta saan a pudno ti atapko. Apay nga itaka laeng a nagawid? Sadino ti nagturturogam iti 2 a rabii, ha, Denver? Na, diak pay la nakaun-uneg ngem nagadun ti imbagam. Ha? Nan, aglisika man iti dalanko ta sumrekak. Oh. Naggapuam kunak. Dinak bugkawan a kasta. Apay aya a damagem amin a papanan ken naggapuak? Ket saanka met a pakibibiangan, ha, Marilou? Denver, agasawata. Karbengak ngarud a maammuan no sadino ti pappapanam ken no ania ti ar-aramidem. Naturogak iti ayan ti babaik. Ania? O ania? Napnekkan? Ayupka, Denver! Apay a dimo sardengan ti kasta nga aramidmo? Kunak man no nagbalbaliwkan! Ay na, talaga a kasta, a. Aganuska, ta siak met ngarud ti nakiasawaam. Awan basolko, a, ta isuda met ngarud ti kumpet kaniak. Isuda ti mangkamkamat kaniak. Unayen, Denver. Unayen ti kasta nga aramidmo. Agingga't kaano ti panagtutuok ken panangpaspasakitmo kaniak? Apay, dimo pay la nairuam ta bagim aya? Aw-awatennak kadi lattan, Marilou? Nailasagko siguron ti kastoy. Ala. Sige, sige, sige. Dali, aldawen. Amangan no maladawak iti trabahok. Umayak laeng agpelles. Kalpasanna, rummuarak met laeng. Nanang, imatik pay laeng kadakayo dagiti annakko ta rummuarak. Papanam aya ket rabiin, anakko? Mapanko sukonen ti asawak iti ayan ti trabahona, nanang. Amangan ngamin no saan manen nga agawid. Ay na, baybay-amon diay asawam, anakko. Ammona met ti pagawidanna. Dayta ket ngarud ti parikut, nanang. Ammona met ti pagawidanna. Ngem sabali metten a balay ti pagaw-awidanna. Agaw-awid ketdi iti ayan ti babaina. Ay, baybay-amon kunak manen, anakko. Laklakayan metten diay asawam. Ammona metten ti nasayaat ken saan. Makauma ti kasdiay nga aramidna. Uray kasdiay ti asawak, isu latta ti ama dagiti dua nga annakko. No awan ni Denver, awan met dagiti annakmi, nanang. Mala, wenen, anakko. Addaakon dita. Pasensiakan no aniaman ti madi a naisawangko. No makapasuron met ngamin ti asawam, laklakayanen ngem awan met latta pagbalbaliwanna. Dimo pay la ngamin baybay-an. Parparigatem pay laeng ti bagim, anakko. Daydiayen ti asawak. Simrek iti restaurant. Partakak pay ti magna. Ta amangan no diak masiputan no sadino ti pagturonganna. Daydiayen. Adda babai a dinanonna iti maysa a lamisaan. Ket naginnagakda. Ayupkayo! Awanankayo iti bain! Ha? Agaagawka iti asawa! Anakko! Anakko! Kastoy ti rumbeng kenka! Anayko! Anayko! Masaksakit, anak! Denver! Tulongannak! Denver! Marilou! Huston! Anayko! Gunggonam! Agaagawka iti asawa! Huston kunak met! Ala, umayka! Umayka! Dika agiskandalo ditoy, pangngaasim! Ala, umayka ta agsaritata idiay ruar. Umayka. Ibbatannak, Denver! Ibbatannak! Aniaka la ketdin, Marilou? Dinak koma met ibabain ditoy, a. Ala, agawidkan. Awananka iti bain, Denver. Mas isakitmo pay ti kabitmo ngem iti siak nga asawam. Oh. Sige! Agdennakayo iti babaim! Ayupka! Wen! Talaga a dennaakon ni Seni! Ta isu ti ay-ayatek! Ay na, kas iti kanayonko nga ibaga kenka, anakko. Baybay-amon diay asawam. Agbiagka met nga uray awan ti asawam. Saan a bale, ta adda met dagiti annakmo. Biddutko daytoy, Nanang. Saan a rumbeng a pinalubosak nga agdennada iti babaina. Ha? Diak gayam kabaelan, Nanang. Kabaelam dayta, anakko. Panunotem dagiti adun a nagbasolan ti asawam kenka. Kas koma iti kanayon a panagbabbabaina ken ti panangkabkabilna kenka. Imposible met a dimo pay laeng malipatan no panunotem ti kinaulpitna kenka. Ngem, ay-ayatek ni Denver, Nanang. Ay, salbag ketdi dayta nga ayat-ayat. Dayta ket ngamin ta imbakbaketmo ti kinasukirmo. Nanang. Ay, malagipko manen ti napalabas. Saanmi met ket a talaga a kayat a ni Denver ti pakiasawaam. Ngem ania ti inaramidmo? Nakitarayka ketdin kenkuana. Kitaem ita ti mapaspasamak. Agtutuokka iti sidongna. Dayta ti maal-ala ti sukir a kas kenka. No dinakan kayat ni Denver, baybay-amon, palubosamon. Ngamin, kakaasika laeng, anakko. Diak met ngarud kabaelan a mapukaw ni Denver iti biagko. Ay-ayatek ni Denver. Isu ti biagko, Nanang. Agawidkan, Marilo. Nalpasen ti amin kadata. Pangaasim, Denver. Agawidtan idiay balay. Kailiwdakan dagiti annakta. Apay aya a dagullitka? Diak ngaruden kayat ti agawid idiay balay. Naragsakkamin nga agdendenna ken ni Zeny. Isu a pangngaasim ta saandakamin a riribukon pay. Ngem, Denver. Ala, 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 ala. Pumanawkan, sakbay a sumangpet ni Zeny, Marilo. Mangankan, anakko. Naglutoak iti paboritom a sidaen. Alan, mangankan, anakko. Dua nga aldawen a dika nangnangan. Ha? Awan ti lalakik. Awan! Awan! Ibagbagak la ngaruden nga awan! Dagullitkayo met! Diak kayat a kanen dayta ta naata met! Kayatko diay naluom. Iyalaandak iti naluom. Ta isu ti kanek. Ay na, agkakanat manen ti ibagbagam, anakko. Pangaasim kadi a. Patibkerem ti pakinakemmo. Dika agpaabak iti aniaman a pagdaldalanam ita. 1 plus 1 equals 2. Daydiaydan, oh. Nagkuyogdan nga immadayo. Nagkibinda. Wen, nagkibinda a dua. Nasayaatak met nga asawa. Awan met nagkurangak kenka. Ngem, apay ngay? Apay ngay a mabisinak? Ay, Marilo, anakko. Kalmaka koma laeng. Ti la man malablabidmon. Nobody's perfect. I love the way you lie. Save the last dance for me. I love you forever and ever. Hoy, Marilo! Apay kadi, Tatang? Adda kadi ibagbagayo? Ay, na. Agkakanaten ti ibagbagam, anakko. Ay, dimo koma met itulok a mapukaw ti limbong ti panunotmo gapu laeng iti daydiay a Denver. Kua, Tatang, paruarem dayta a babai. Paruarem no kunak, paruarem! Ta no saan a rumuar, agguloak ditoy! Ay na, saan a nasayaat ti kastoy a diar ti anakmi. Ay, masapul a kasaritak ti asawak. Ta ipanmi laengen iti doktor ni Marilo. Shh! Taktak natagari. Dika natagari, Tatang. Saanen a maisubli pay ti napalabas, ta napasamaken daydiay, Tatang. Isu a dika agsasaor, wen? Basta awan dakes nga aramidko. Ay, baket. Ania ngata no ipanta laeng idiay ospital ti anakta? Mapanta ipadoktor ni Marilou. Ay, dayta met ngarud ti pampanunotek, lakay. Amangan ketdi no matuloyan ti anakta no baybay-anta ti kasdiay a mapaspasamak kenkuana. Ay, Sabio. Agpatulongta kadagiti maseknan. Mangkitata iti ahensia a mabalin a makatulong kadata. Agpatulongta. Ta bareng adda libre a mabalin a pagpaagasan ti anakta, baket. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Shh! Maturogkan a, baby, wen? Intimplaanka iti gatasmo, anakko. Toy, inumemon. Ha? Naimas met laeng kadi dayta? Wen, anakko. Naimas daytoy. Aggataska ta maturogkan, wen? Iti kasta, masapaka nga agriing inton bigat. Adda papanantayo. Adtoy. Iyegmo. Adda pay itoy tinapay. Nagtamnay met. Ngem, naimas. Kayatmo pay kadi, anakko? Tinapay, tinapay, tinapay! Gatas, gatas! Mabiit laeng ngarud ta mangalaak pay, anakko. Ay, kumusta met ngatan diay anakta, lakay? Ay, wen ngarud, baket. Sapay koma ta agimbag pay. Adda asi ti Dios, baket. Patiek nga agimbag pay diay anakta. Nakasingsingpet ni Marilou. Ngem no apay met nga isu pay laeng ti nakapasamakan ti kasdiay. Ay, wen ngarud a. Daydiayto met gamin a Denver. Naabak ti panunotna gapu iti inaramid daydiay a lalaki. Ay, Diosko, dimo koma baybay-an ti anakmi. Ilisim koma iti aniaman a pakaisadmakanna. Tarabayem koma a kanayon ket paimbagem iti aniaman a sagubanitna ita. Pangaasim kadi, Apo. Naimbagka kadin a talaga, Mami? Wen, anakko. Naan-anayen ti panagimbagko. Isu nga awanen ti rumbeng a pagdanaganyo ken ni manongmo. Kasta metten kada lolo ken ni lolam. Agyamanak no kasta, Mami. Talaga a naayat ti Dios kadatayo. Ngamin, pinagimbagnaka. La unay a, anakko. Ipatpategdaka unay-unay, Mami. I love you. I love you too, Gwen, anakko. Addan sa met tao. Adda agtuktuktok. Siakon ti mapan mangkita, Mami. Siakon, anakko. Inka ketdi riingen ni manongmo ta mangantayon. Nakalutoakon iti pamigatantayo. Sige, Mami. Ala, inka kitaen ni manongmo iti siledna. Ta kitaek no asino ti agtuktuktok. Wen, Mami. Marilou. Denver? Pakawanennak koma, Marilou, asawa. Agbalbaliwakon. Promise. Ala, umunegka. Adda dagiti annakmo dita uneg. Isuda ti kasaritam. Ania ngay ti planom ita, anakko? Nagawid met gayamen ti asawam. Kapilitan nga agawid, a. Ta pinapanawen ti kabitna, nanang. Saan laeng a dayta. Masakit payen. Ket kasano dayta? Di ket pakawanem manen ti asawam ta kunam met nga ay-ayatem unay ni Denver. Idi dayta, nanang. Ngem ita, saanen. Ha? Ngem sige, tapno dina met kuna. Pakawanak, gapu ta isu ket ngarud ti ama dagiti annakko. Ngem saankamin nga agkaidda. Manipud ita, aglasin ti pagturoganmi a dua. Diakto mauma nga agkiddaw iti pammakawan kenka, baket. Nagbabawiakon dagiti inar-aramidko iti kallabes. Sapay la koma ta mapakawannak, Marilu. Dika agdanag ta napakawankan, Denver. Ngem, diak kayaten ti makidenna kenka. Ha? Kas asawam, itedko ti pammalubos nga agnaedka ditoy balay. Ta pundarta met daytoy a dua. Balaytayo kadagiti dua nga annakta, isu nga adda ngarud karbengam. Ngem ladingitek no saanen a kas iti sigud ti tratok kenka. Marilu. Panawento laengen ti makaibaga no agsubli pay ti sigud a panagayatko kenka wenno saanen. Ulitek, napakawankan, ket agnaedka manen ditoy balay. Ngem no saanen a kas iti sigud ti tratok kenka, sapay la koma ta maawatannak, Denver. Baket? Dayta ket gapu met laeng kadagiti inar-aramidmo. Basolmo no apay a nagbalin a kastoy ti riknak kenka. Pasensiakan. Ngem nagbalinen a nalamiis a kasla yelo ti sigud a kasla beggang ti kinapudotna a mayarig iti panagayatko idi kenka. Maawatanka, Marilu. Ket aklonek ta aniaman a gasatko kenka, nakasaganaak nga aguuray no kaano a maisublim ti sigud a riknam kaniak nga asawam, Marilu, baket. Dandani 10 a tawen ti napalabas manipud daydi a pasamak. Ngem agingga ita, saan pay laeng a nagsubli iti sigud ti langenlangenmi nga agassawa. Maymaysa a balay ti pagnanaedanmi, ngem nabayagen a saankami nga agkakaidda. Sabali ti kuartona, sabali met ti kuartok. Ilabak dagiti murengko, ilabana met ti murengna. Ngem uray no kastoy ti situasionmi, pagyamanak latta, ta at least adda latta met dagiti gundaway nga agin-innistoriakami. Nangruna no kasdiay nga adda dagiti annakmi ket agsasangokami a mangan. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Denver. Kenka, pagayam Denver, anusam ti kasta a situasionyo ta sika met ti nagbasol. Rumbeng laeng nga agyamanka, ngamin inawat ken pinakawannaka pay ti asawam iti likudan ti panangikulasaymo kenkuana. No maminsan, ditay ngamin koma gundawayan ti kinaanus dagiti mangipatpateg kadatayo. Ngamin, saan nga agnanayon ket makaawat ken napabus-oy ti maysa a tao. Laglagipentayo a saan nga agpapada ti rikna ken kapanunotan ti tunggal maysa. Ala kastan, pagayam Denver, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Lagip ti napalabas. Maysa manen a naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Rocky manipud probinsia ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Rocky. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay ti madama a pagdaldalanak ita. Ken kayatko met laengen a denggen ti opinionmo wenno kapanunotam maipapan iti daytoy a banag. Rugiak man ti agsalaysay idi agayan-ayatkami pay laeng ken ni Shirley. Kastoy man dagiti pasamak." Agasem man, barbaro manen dayta kuintas ken aritosmo, a, bes. Ah, daytoy? Sika talaga, Dona. Madlawmo amin a suotko. Ay, ket wen a, siak pay ti kunam, bes. Sigud met ngamin nga awan essemmo iti alahas. Ngem manipud idi nagnobiokayon ken ni Rocky, dandani inaldaw nga agsukat ti alahasmo. Ah? Saan a panaglastog, bes. Ngem dayta ti maysa a nagustuak ken ni Rocky. Nataer la ngaruden, nasingpet pay. Banag a pakaragsakak unay. Ngamin, nakatumpongak iti nobio a kas kenkuana. Kanayonkayon sa pay nga agpasiar, bes. Wen a, kanayonnak nga awisen a rummuar tunggal day off na. Ay, imbagka pay, bes. Saan a kas iti nobiok, makapaawan ganas. Apay, nagapakayo kadi manen ken ni Darwin? Nakunamon, friend. Aginnadayokami la ngaruden, ta nakadestino ket ngarud iti adayo a lugar. Ngem manmano pay nga ag-text ken umawag. Isu a talaga a masursuronak iti daydiay a lalaki. Ay, ket aw-awatem lattan a, best. Amangan met no makumikom laeng iti trabahona. Isu a dina maisapar ti umawag wenno ag-text kenka. Ay, diak ammo man, bes. Basta, masursuronak ken ni Darwin. Apaalanka unay, bes. Ngamin, kas ken ni Rocky ti nagbalin a nobio. Addakan iti husto a tawen, anakko. Isu a panagkunak, ket mabalinmon ti mangasawa. Ah? Ni Nanang met. Oh, apay nga agkatawaka ngay? Ket pudno met ti ibagbagak. Apay, awan pay ti planoyo nga agsimpa ken ni Shirley? Ay, kua, saanmi pay a napagsaritaan dayta a banag, Nanang. Ay, ngem ketdi, talaga a planokon nga ikallaysa ti nobiak. Ay, ket dimon ibaybayag a. Ditanto met laeng ti tungpalyo. Isu nga isapsapayo ketdin. Agkasarkayon, barok. Wow! Nagpintas metten daytoy a lugar, Rocky. Nagmayat ti rikna. Urayak la nakagin-awa a nakalang-ab iti presko nga angin. Wen, sweetheart. Talaga a napintas daytoy a lugar. Shirley, sweetheart, will you marry me? Ha? Singsing? Will you marry me? Oh, Rocky, sinurpresanak, ah. Wen, Rocky, makikallaysaak kenka. Yes! Yahoo! Agyamanak, sweetheart. Ibagak ngaruden kadagiti dadakkelko, ta dumanonkamin. Iti kasta, mapagsasaritaan metten a dagus no kaano ti panagkallaysata. Ag-overtime ka kadi manen, Bes? Saan, Best. Agur-uray ngaminen ti asawak. Adda kano early dinner mi. Ay, wow! Sana all, Bes! Agasem man dayta a kinalailo ni Rocky kenka. Uray agasawakayon, very sweet kayo latta. Wen a, dayta met ti pagyamyamanak. Ta uray agasawakamin ken ni Rocky, kasla agar-arem latta kaniak. Ay, koma, makasarakak metten iti kas ken ni Rocky, Bes. Agkallaysakayo ngaminen ken ni Darwin. Ay, kinapudnona, awankamin ken ni Darwin. Insinakon. Ania? Dayta ti pudno, Bes. Gapu iti sursuronko, naibagak nga agsinakamin. Ammom kadi, dinak pay pulos inay-ayo. Wen a, kunana ketdin. Isu a daydiay, talagang awankamin. Goodbye, love life. Welcome to singlehood, Bes. Ania? Sweetheart, kayatmo kadi ta padasenta ti mapan iti doktor? Saanen a masapul, sweetheart. Urayenta laeng kadi. Baka saan pay nga ita ti panawen a maaddaanta iti anak. Ngem, sweetheart. Apay aya saanka a makaur-uray, Rocky? Ha? Addanto pay agasawa a 10 a tawendan nga agdendenna sada naaddaan iti anak. Datanto la ketdin a 3 a tawen laeng. Makaurayak met, sweetheart. Isuna laeng, ta madanaganak. Kasanon no maysa kadata ti adda diperensiana, ket masapul nga agpaagas. Para met laeng daytoy iti pagsayaatanta, sweetheart. Maawatanka met ketdi, sweetheart. Ngem, saan pay nga ita. Intonto no adda wayak. Adu pay ngamin ti nasken nga aramidek idiay opisina. Ken maysa, siguradoak a saan a siak ti adda parikutna. Ha? Diak la ammo kenka, a. No kayatmo, di sikan ti mapan agpadoktor. Kumusta ngay, Barok? Awan pay kadi? Ay, kua, nanang. Saan pay siguro a panawen. Aguraytayo latta, a. Bareng addanto met laeng. Nasuroken a 3 tawen manipud nagkallaysakayo ken ni Shirley. Agingga ita, awan pay. Ay na, nagbayag metten ngay dayta a panagur-uraymi iti agbalin nga apokomi, Barok. Addanto latta kadi, nanang. Ibagbagak met iti asawak nga agpakitakami iti doktor. Ngem, dina met ngamin kayat. Apay kano ngay met a dina kayat, anakko? Ha? Diak man ammo, nanang. Basta ti kunana, saan kano nga isu ti adda diperensiana. Ha? No maminsan, diakon maaw-awatan ti ugalina. Adda dagiti gundaway a naunget. Adda met dagiti gundaway a nalailo. Ne, amangan met no aginawen. Kasano nga aginaw ket kalkalpasna laeng a nagbinulan? Ay, kunak man laengen no aginawen. Ay, ket aw-awatem lattan ti asawam a. Kasta ngamin dagiti dadduma a babbai. Saan a maaw-awatan ti ugalida no kua. Apay a kasta ti langam, bes? Kasla adda nadagsen a parikutmo a. Ay, dakkel a talaga ti parikutko, bes. Ania ti kayatmo a sawen, bes? Nakalagip manen ni Rocky. Talaga a kayatna a mapankami agpa-check up iti doktor. Daytan ti kunkunak, bes. Apay no aklonem ngaminen a talaga a saanka a makaanak? Saan. Diakto aramiden dayta, Donna. Bes, no talaga nga ay-ayaten ken ipatpategnaka ni Rocky, maawatanna ti situasionmo. Ken maysa, dimo met kinayat dayta kondisionmo. Ay. Irasonmo lattan a samonto la naammoan idi nagkallaysakayon. Nasken a maammoannan ti kinapudno. Iti kasta, saanen a mangnamnama ti asawam. Saan. Saan a mabalin a maammoanna ti kasasaadko, Donna. Amangan ngamin no panawannak. Diak la ketdi kabaelan no bilang laeng. Isu a pangaasim, Donna. Dimo koma ibagbaga kenkuana ti maipapan iti daytoy. Okay, okay. Dika madanagan, ta awan met planok a mangibaga iti dayta. Ay, wen gayam. Kasangay ni Rocky inton Sabado. Adda met bassit a sagana. Umaykayonto idiay balay. Inawisko met laeng dagiti dadduma a katrabahuanta. Sure! Umayak nga umay, bes. Oh, i-shot-mo pay, Nona. Adu pay ti arak. Aginumta. Saanen. Diakon kayat ti arak, bes. Agawidakon. Kayatkon ti maturog. Maturogkan ditoy balay, bes. Rabiin, oh. Awanen ti kaduam nga agawid. Nagawiden dagiti katrabahuanta. Wen met ngamin, Donna. Inton bigatkanton nga agawid, maturogkan ditoy. Adda met ti bakante a siled idiay ngato. Saan. Saan. Basta agawidak, dikay madanagan ta kabaelak pay met ti agmaneho. Delikado ti pampanunotem, bes. Maturogka latta kadin. Maturogkan, Donna. Narigat met laeng no ipilitmo ti agmaneho. Nangruna ket ne, nakainumka. Sige, ta ag-shower-ak labi. Panawankayo pay ditoy. Mabiit laeng, sweetheart. Apay kadi, sweetheart? Ania ngata no itulodmo laengen ni Donna idiay dagusna? Ania? Ngem, sweetheart, rabiin. Isu ngarud, itulodmo. Iti kasta, adda kaduana nga agawid. Wen, wen. Itulodnak laengen, Rocky. Please. Saan a bale, ta ikkanka met iti panggasmo. Tangay naitulodka metten ditoy dagusmo. Agawidak metten, Donna. Saan, Rocky. Awan kaduak ditoy dagusko. Ala, ala. Umayka, ta mapanta iti siledko, Rocky. Donna. Rocky? Ania daytoyen nga inaramidta, Donna? Sorry, Rocky. Sorry a talaga. Saan. Dika agkiddaw iti pammakawan. Awan basolmo. Nagayatanta daytoy a dua, Donna. Oh, Rocky. Isuna laeng. Ta agpadatan a nakabasol iti asawak. Hoy, wen ngarud. Nalaus met ngamin ti bartekta idi rabii. Ala, agrubbuatkan ta agawidkan. Parbangon pay laeng met. Saan met siguro a makadlaw ti asawam, ta nalaus met ti bartekna idi rabii. laeng, best. Ha? Bes? Oh, apay a mulmulagatannak met lattan? Okay ka kadi laeng, Donna? Ay, kua. Wen, bes. Okay-ak laeng. Masikogka, kunak koma. Ngem awan met nobiom. Ania? Sika met, bes. Ania a masikog a sasawem met? Saan met a. Simruman ngaminen ti migraine ko. Nasakit ti ulo ken matak, isu nga agbakbakwarak. Siguradoka kadi a siak ti ama ti sikogmo, Donna? Siguradoak. Ngamin, sika laeng ti lalaki a nangtagikua kaniak, Rocky. Ngem, naminsan laeng ti pannakailaw-anta. Kasano a nagsikogka a dagus? Idinto ta nabayagkamin nga agdendenna iti asawak. Ngem agingga ita ket awan pay anakmi. Kayatna kadi a sawen daytoy a ni Shirley ti adda diperensiana? Ha? Ay, kua. Saantan nga iraman ti asawam iti saritaanta, Rocky. Basta siak, siguradoak a sika ti ama toy sikog. Ay. Dika agdanag. Suportarankayo iti agbalin nga anakta. Agyamanak, Rocky. Ngem pangngaasim ta ilimedta pay laeng daytoy ken ni Shirley. Saan a rumbeng a maammoan ti asawak ti maipapan iti daytoy. Rocky, planok ti agabroad. Isuna laeng ta awan pangitalkak iti anakta. Apay no iyawidmo laengen idiay balayyo? Ania? Ipudnomon iti asawam ti maipapan kenkuana. Dumakdakkelen ti anakta. Laglagipem a saanta a mailimed daytoy iti agnanayon. Ngem, Donna, saan a kas karina ti kayatmo a mapasamak. Ammom met nga agingga ita, ket awan pay anakmi ken ni Shirley. Masaktan la ketdi daydiay no maammoanna ti maipapan iti anakta. Amangan no makaaramid pay iti saan a nasayaat. Ket kasano ngaruden, Rocky? Uy, diak ammo, Donna. Mariribukanak unayen. Rocky, saan nga iti amin a gundaway ket ti rikna ti asawam ti panpanunotem. Ha? Panunotem koma met ti bagim, Rocky. Ania ti kayatmo a sawen, Donna? Uy, panagkunak ket panawenen tapno maammoam ti kinapudno, Rocky. Ania a kinapudno ti dakdakamatem, Donna? Lupes ti asawam. Isu a saankayo a maaddaan iti anak. Ania? Dayta ti pudno. Inlimedna ti amin kenka, gapu ta amangan kano no sinaam. Saan. Saan a pudno dayta, Donna. Pudno ti ibagbagak, Rocky. Ngem, adda kenka no saanka a mamati. Saanka met ket a piliten. Maasianak la ngamin kenka. No ti panpanunotem ket ti riknana a masakitan gapu iti anakta, panunotem koma met ti riknam a masakitan gapu iti panangilimedna kenka iti kinapudno a saannaka a maipaayan iti anak. Isu nga ita, quits-kayon, Rocky. Sadino ti naggapgapuam, Rocky? Idiay opisina. Sadino koma pay ngay? Di met nagsueldokayon? Awan. Apay kadi? Apay ngay a kurang ti kuarta nga adda iti wallet-mo? Adda nangaramatak. Ken inyinummi ti dadduma. Dinak ul-ulbodan, Rocky. Maammoak laeng nga adda milagro nga ar-aramidem. Dakeska kaniak. Shirley, iti kaano man, diak pulos inaramid ti nangillimed kenka. Ngamin, ipatpategka unay-unay. Diak laeng ammo no sika ti agul-ulbod kaniak. Ha? Sige, panawankan ditoy. Ta amangan no ania pay ti pagturongan ti saritaanka. Kayatkon ti aginana. Pasensiakan, Donna. Medyo mabitin ngamin ti sideline ko. Isu a diak pay laeng makaited iti allowance-yo iti anakta. Ay, kunak met ngamin nga agabroadak laengen. Iti kasta, masustentuak a nasayaat ti anakta. Ngem dinak met kayat ngamin a palubosan. Kasanon ti anakta no agabroadka? Asino ngay ti mangaywan kenkuana? Rocky, itaak laeng met a dumawat iti pabor kenka. Ngem bassit laeng a banag ket dimo pay maited met. Bay-am, ta taytaymingak a kasarita ti asawak. Iggemna ngamin amin a kuartak. Agraman dagiti ATM ko. Isu a diak maka-withdraw ti itedko kenka. Ania? Ni, apay ngay a kasta ti ar-aramidenna? Amangan met no nakadlawen. Isu a tinengngelna amin a matmatgedam. Diak ammo. Basta anusam pay laeng. Sana bale, mangtedakto manen apaman a makaaramidak iti pamuspusan. Ay, sige, Rocky. Imbag laengen ta adda met bassit urnongko. Oh, sige ha. Baliwantanto manen ti agsarita. Sige, Rocky. Bye. Bye. Apay ngay a kastoy metten ti riknak? Saan. Diak rumbeng ti agpailuyos manen iti riknak. Diak kayat a gundawayan ti saanmi a pagkinkinnaawatan iti asawak. Tapno makaaramidak manen iti banag a mangnayon iti parikutko. Ania ngata ti kasayaatan nga aramidek? Oh, Diosko, tulongannak koma. Miss F, diakon sinitar ti asawak iti impudno ni Donna kaniak maipapan iti kasasaadna. Ti kinalupesna ti kayatko a sawen. Mano a Domingo metten a panpanunotek no kasanok nga ipudno iti asawak ti pannakailaw-anmi idi ken ni Donna. Nangruna ket naaddaankami pay iti anak. Ket ti rigatna, kasla mapukpukaw payen ti panagayatko iti asawak. Panagriknak ket lumamlammiisen ti sigud a bara ti pammategko kenkuana. Ket kasla maibawbaw-ing daytoy ken ni Donna. Ania ti rumbeng nga aramidek? Mariribukanak unay. Toy pagayammo, Rocky. Kenka, pagayam Rocky. Tangay damdamagem met ti kapanunotan wenno opinionko, panagkunak ket nasaysayaat laengen nga ipudnom iti amin iti asawam. Ammom, awan ti palimed a dinto maibutaktak. Dimon panunoten ti ungetna. Ti napateg, maibagam kenkuana ti pudno. Iti kasta ket maksayan ti pakarirriribukam. Kasaritam a nasayaat ti asawam, ipakaawatmo kenkuana ti amin. Narigrigat ngamin no isunto a mismo ti makaduktal iti dayta. Ania ngay ngarud ket kas iti inlanadmo ditoy suratmo, nailaw-ankayo laeng ken ni Donna. Awan ti perpekto a tao. Amintayo ket agbasol. Ngem no ti kunam a lumamlammiisen ti panagayatmo iti asawam ket maibawbaw-ing daytoy ken ni Donna, sika laengen ti makasungbat iti dayta, pagayamko. Agpanunotka iti maminribu sakbay nga agdesisionka. Panunotem dagiti agbalin nga ibungana tapno awanto ti pagbabawiam inton maudi nga aldaw. Ala kastan, pagayam Rocky, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.